News Live Channel tabiriba punmo putaramna uksabga loinana ngasi ingengi kunni panba yaifaraba numit nintokaba numit asigi oiba ngasi nomagi Rashi tarani thoigi afafadagi phol khanjari si habade mesara sigi amuk pogdamjage mesara si sark sahing naiba marakta thoromde pangthoklagani pot leiba yaba miyamna khambiba oiragani gari tapna thawgani imungda charangnagani pakang laisabi sing oinadi muknagani mahiru sing oinadi wakhal phakchengani amuktaga hana ningsingjari mesarasi sarak chahing naiba marakta thoromdi pangthoklagani pot leiba yaba miyamna sakhangbibu oiragani gari tapna thawgani imungda charangnagani pakang laisabi sing oinadi muknagani mahiru sing oinadi wakhal phakchengani mathangda amuk bisarasi gi amuk taminarasi bisarasi Tinaba singna arthalana lobiba tokhai taba yeknaba hingatpa oiragani sel maram chadana chatlagani sagaina yengthigani pakhang laisabi singi oinadi lawtongnagani mairu singi oinadi wakhal leitaroi amuktaga hana ningsingjari bisarasigi tinaba singna arthalana lobiba tokhai taba yeknaba hingatpa oiragani sel maram chadana chatlagani sagaina yengthigani pakang laisabi singi oinadi lawtongnagani mairu singi oinadi wakhal leitaroi mathangda mithun rasi gi amuk khanjari mithun rasi apanba yekhaiba mayoknargani thabak kharadi mai paklagani arapa anakpa chatpadi heisingani lamtu chatpa cheksingani pakang laisabi singi oinadi mot khenagani mairu singi oinadi honaningani amuktaga hana ningsingjari mithun rasi gi oiba afabatagi phol apanba yekhaiba mayoknaragani thabak kharadi mai paklagani arapa anakpa chatpadi heisingani lamtu chatpa cheksingani pakang laisabi singi oinadi mot khenagani mairu singi oinadi honaningani mathangda amuk karkar rasigi afafatagi phone khanganjari karkar rasi hakjang wakhal phagatpa mingchat hengatpa marup mafam phagatpa mateng pibiba yamba numini chathok chasinda kanagani pakang laisabi singi oinadi amatta oiragani mairu singi oinadi loksing hengalagani amuktaga hana ningsingjari karkar rasigi oiba phabatai phol wakhal hakjang wakhal phagatpa mingchat hengatpa marup mafam phagatpa mateng pibiba yamba numini chathok chasinda kanagani pakang laisabi singi oinadi amatta oiragani mairu singi oinadi loksing hengalagani mathangda amuk singarasi gi oiba ngasi nomagi afafatagi phol khanganjari singarasi khanba nanghogdaba achawba achitana thabakta maipakpa waba sokanba thengnaragani sel maram chana chatlagani charangnagani pakhang laisabi singi oinadi wakhal chanaroi mairu singi oinadi wakhan changloi amuktaga hana ningsingjari singarasi gi oiba afafatagi phol ngasi nomagi khanba nanghogdaba achawba achitana thabakta maipakpa waba sokanba thengnaragani sel maram chadana chatlagani charangnagani pakang laisabi singi oinadi wakhal chanaroi mairu singi oinadi wakhan changloi mathangda amuk ngasi nomagi oiba kaina rasigi afafatagi phol khanganjari kaina rasi hotna jaman kanaba aigi oiba mi yamkhatpa sel phangba pangthokningba khara pangthokpa chathok chasinda kanaba oiragani pakang laisabi singi oinadi nungsinagani mairu singi oinadi loksing hengalagani amuktaga hana ningsingjari kaina rasigi oiba ngasi nomagi afafatagi phol hotna jaman kanaba aigi oiba mi yamkhatpa sel phangba pangthokningba khara pangthokpa chathok chasinda kanaba oiragani pakang laisabi singi oinadi nungsinagani mairu singi oinadi loksing hengalagani mathangda amuk ngasi nomagi oiba tula rasigi afafatagi phol khanganjari tula rasi pungning hakjang wakhal afaba oiragani thabakti mai paklagani singthabibada yawba lamlanba singna chanbiba oiragani pakang laisabi singi oinadi mot chanagani mairu singi oinadi budhi chawkhatlagani amukana ningsingjari tula rasigi ngasi nomagi oiba afabatagi phol tula rasi pungning hakjang wakhal afaba oiragani thabakti mai paklagani singthabibada yawba lamlanba singna chanbiba oiragani pakang laisabi singi oinadi mot chanagani mairu singi oinadi budhi chawkhatlagani mathangda amuk ngasi nomagi oiba brisik rasigi afabatagi phol khanganjari brisik rasi thabak kharadi mai paklagani chathok chasinda mi tinabadi kanaba phangnagani maman yamba pot leiba yaragani santi leiragani pakang laisabi singi oinadi amatta oiragani mairu singi oinadi honaningani amuktaga hana ningsingjari brisik rasigi ngasi nomagi oiba afafatagi phol
ꯊꯕꯛ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯒꯅꯤ, ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟꯗ ꯃꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ, ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ, ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯙꯅꯨ ꯔꯥశꯤꯒꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇꯒꯤ ꯐꯣꯜ ꯈꯪꯍꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯙꯅꯨ ꯔꯥశꯤ: ꯈꯠꯅꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯅꯤ, ꯆꯪꯖꯔꯛꯄ ꯀꯟꯈꯠꯂꯨꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯗ ꯂꯩꯈꯤꯒꯅꯤ, ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯊꯣꯛ ꯄꯤꯁꯤꯟꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯔꯥꯡꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯙꯅꯨ ꯔꯥశꯤꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯐ ꯐꯠꯇꯒꯤ ꯐꯣꯜ: ꯈꯠꯅꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯅꯤ, ꯆꯪꯖꯔꯛꯄ ꯀꯟꯈꯠꯂꯨꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯗ ꯂꯩꯈꯤꯒꯅꯤ, ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯊꯣꯛ ꯄꯤꯁꯤꯟꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯔꯥꯡꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯀꯔ ꯔꯥశꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇꯒꯤ ꯐꯣꯜ ꯈꯪꯍꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯀꯔ ꯔꯥశꯤ: ꯑꯄꯟꯕ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯕ ꯑꯣꯟꯈꯤꯒꯅꯤ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯔꯥꯡꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯟꯅꯔꯣꯏ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯎꯒꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯄꯟꯕ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯕ ꯑꯣꯟꯈꯤꯒꯅꯤ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯔꯥꯡꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯟꯅꯔꯣꯏ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯎꯒꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯀꯨꯝꯚ ꯔꯥశꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇꯒꯤ ꯐꯣꯜ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯀꯨꯝꯚ ꯔꯥశꯤ: ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯒꯅꯤ, ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕ, ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ, ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯣꯠ ꯆꯥꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯀꯨꯝꯚ ꯔꯥశꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇꯒꯤ ꯐꯣꯜ: ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯒꯅꯤ, ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕ, ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ, ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯣꯠ ꯆꯥꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯅ ꯔꯥశꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇꯒꯤ ꯐꯣꯜ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯅ ꯔꯥశꯤ: ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯒꯠꯂꯒꯅꯤ, ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯐꯝ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯒꯅꯤ, ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯕ, ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯃꯤꯅ ꯔꯥశꯤꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇꯒꯤ ꯐꯣꯜ: ꯃꯤꯅ ꯔꯥశꯤ: ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯒꯠꯂꯒꯅꯤ, ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯐꯝ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯒꯅꯤ, ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯕ, ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯔꯥశꯤ 12ꯒꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇꯒꯤ ꯐꯣꯜ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫